Giorno a tutti e al tuo video, oggi siamo qui in questo nuovo video delle Kubo Lucky Block Oggi sono gialla perché le Kubo Lucky Block sono gialle Quindi viva le Kubo Lucky Block, Kubo Lucky Block, Kubo Lucky Block Oggi siamo qui con Maria Deren, Tearles e Tec Kubo Lucky Block Quindi mi raccomando ragazzi lasciate un like per questa partita se volete che vinca No, no, questa è la intro Vi lascio al video, buona visione Ciao Ok ragazzi siamo in partita Oggi sono gialla Ma come fai a essere gialla? Ma perché ti chiami Charlie Moon? No, sono gialla perché Sono gialla nel senso Capito? Sì, sì, ho capito Sono troppo gialla Non mi funziona Sono alla luce di fronte L'antimateria, l'antimateria No, no, no Rimanici lì per favore Il cripp al cripp Uh, obsidian Obsidian C'è il coso Il coso con 45.000 di knockback Uh, 45.000 Uh, che bello che mi è uscito Posso io, Tex? Ti dà fastidio? Posso io Cosa puoi? Il bastoncino con 45.000 di knockback No, no, no È il mob con 45.000 di knockback Ah, il Strega No, squid Cos'è ci è successo? Che bello è l'antimateria Lo squid è esplosivo Comuovendo la spada Beach Ho sentito un... Uh, che... No, strega No, dimmi che ci... Ah Siamo compagni di strega Qualcuno... Allora, ragazzi Il mio... La mia paura più grande È che te che mi vinci a cantare Ti sei sponato la metà a orene? Quanto parte? Tutte a me stanno capitando, ragazzi Tutte a me Tutte a me Ma... Ma... Non vi... Basta! Non vi carica a queste facce Basta, basta, basta Cos'è che non ti carica? Voglio... Voglio vedervi Non vi vedo però Da un'isola all'altra Ma dai, ma metti almeno... Visuale 40.000... Cosi No, no, ma... 40.000 Mi carica tutte le isole Ma non mi carica voi Ma come mi carica? Noi non esistiamo In realtà è solo un'illusione Sei vittatrice, Tyr Ah, no, adesso non mi vieni Ciao, Tyr Dai, non mi... Ma sei una merda Non cosa vuoi? Che vedi che c'è il mio provincio Infatti io volevo però una cosa che non ho Vabbè, ma sei cattivo, cioè Non so Ma come una cosa che non hai? E come fai a volerla avere se non ce l'hai? Eh, lo sai che ti amo però Aspetta, aspetta che la trovo Ma, muori Raga, ho cercato di romper in Rexus Per sbaglio, vabbè No, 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 che spavento Che spavento, che spavento Io mi uccido, a sto punto Uh, che cose belle che ho No! Cosa succede, Charlie? Devi solo morire te, va bene? Ho sentito un muore di persone Ah, eh, l'ho sentito anche io Rumori di persone da te Anzi, l'ho vista quella persona da te Dov'è? Eh, boh Dico tanto che l'ho vista Sarà tipo un Tirless Raptor Già, probabile Sì, può essere Guarda caso O forse è un Eren Blaze Dove? Ma quanta roba ho inutile? Che è subito corso a puntare il dito Dove? Boh Sono pieno di roba inutile, raga Dove? No, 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 no Eren, non è che ho vinto sgravity E quindi ti devi, cioè Devi venire a farci Ma ero schifo Ma cosa vuoi? Scendi subito Vattene da qua Vattene dalla mia Guarda cosa è successo Sono umano Salve, sto saltando veloce in alto Boom No, Tec Tec, ma perché tutti da me venite? Ma io vi voglio bene Ma si va un blocchetto così Giusto per uscirne, vedi? Eh, dai Per uscirle Per uscirle Vedi, sono andato Sono andato Le ho presi due a te Vuoi uscirle, Tec? Un po' te Un po' te Tu visto Un po' te Ti do la spiata, Tec Un po' te Un po' te Un po' te Un po' te T'ho visto Eh, paziente T'ho visto No, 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 no Dai, me non ti ho anche un bacetto qua T'ho visto No, dai E mi fa cadere Ma questo è Charlie Ma io sto distruggendo Ma no Ma Charlie Vai da Tec Basta che mi lasciate in pace Basta che mi lasciate in pace Eh, ma non mi fa salire No, Tec Ma Tec mi sta uccidendo Eh, ciao Ma no, cosa? Io sono andato via No, c'è Tec Ma che è che mi sta uccidendo, raga? Non sono io, eh Tec, dai Così tanto no Subito Ma perché non mi funzionano le Ender per l'aga? Che palle Vai via da quel posto Vai via Girlo è su Charlie Vai via Charlie, ma davvero non mi hai cagato di striccio No, perché Ma guarda che schifo di mobili Cioè, è il team proprio Eh, vabbè, tanto ormai È capitato, Tec No, è capitato un tubo Alla fine No, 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 Tec Vieni fuori No, lo distruggo, eh No, lo distruggo, Tec Vieni fuori di lì Non lo fai Guarda che lo distruggo Guarda che lo distruggo, te lo giuro Devi andartene via, eh No No, Charlie No Cioè, dai, non è che può Ecco, vedi? Quante pugnalate alle spalle, però Ma come? Ma siete fuori Ma dai Tirlos Tirlos, me la prendo con te No, mi sono buttato giù No, no Charlie, Charlie, no, ti posso aiutare Tirlos ha bardato con l'ossidiana No, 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 non è che bardato Ho distratto Charlie, non lo fai Distruggilo, eh Charlie, fallo per me Distruggilo Fallo per me Ma distruggi Eren, per piacere Sono troppo buono No A differenza di Eren Allora, è giusto, basta, no No, Charlie, tu poi mi puoi uccidere Però adesso devo scambiare il favore Quindi vado da Tirlos con l'estratto Bravo, bravo No, schifo umano, l'hai già usato una volta Aspetta, fammi andare via No, ragazzi No, no, la mia opina Non morirò mai Non morirò mai La prossima volta non avrò pietà per nessuno Basta, ho deciso Fai bene Tu non l'hai avuta per me Voi non l'avete avuta per me Siete arrivati tutti quanti insieme a distruggermi Sì, a me, a me in due, guarda Charlie, no Charlie, no No Sì, sì, sì Charlie, te lo trovo Lontano Ti lo dico io Lontano Un'altra Buttalo via Non c'è Charlie Distruggi No Distruggi Con la merda Eh, non trovo l'ultimo blocco Distruggi Con la merda Non trovo l'ultimo blocco Esattamente Eh, ci sto provando Ci sto provando Ma non trovo l'ultimo blocco Non lo trovo Charlie, dove cazzo sei? Non ho neanche i blocchi Ho bisogno di scavarli in giro Charlie Aspetta No, no, no Tirlos, non uccidere Non mi uccidere Ti prego, Tirlos No No, non mi uccidere Non mi uccidere Non mi uccidere Schifo, mano Schifo, mano No, no, no Charlie, salvami No Charlie Non lì Eh, no Non trovavo l'ultimo blocco Mi ha buttato giù Mi ha buttato giù No, mi ha buttato giù Maledetto Maledetto C'è proprio una merda Aspetta, aspetta Devo trovare Devo trovare le Ender No, no, no No, no No, no Non sono ancora Charlie, ce la posso fare? Charlie mi deve assistere Eh, sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Aspetta Sì, sì Sì, sì Vaffanculo Sei una brutta persona Allora Eren Le persone hanno l'utilità di te Tu non hai più da delle persone Eh, no Aspetta Charlie Aspetta Aspetta Uccidilo Ma mi posso morire col sorriso stampato Tipo il Joker Guarda Madonna Ma che Mi ha eliminato tutti e due Perché sei stata cassiva Ma sei una persona di merda Dimmi No, allora Provaci Provaci Giardino Giardino E dai, no E non ho le Ender Per risalire Dai Dai Non ho nulla Non ho più No, non ho più blocchi Nemmeno per risalire Non ho più blocchi per risalire Ma dai Ma sei uno schifo Non ho più blocchi nel niente C'ho 11 di questo Ti spacco Ma Charlie Ma perché devi salire nel mio nucleo Ma vai via Scusi Ma non nel tuo nucleo Nel mio Eh Sono fuori dal nucleo Non è che ti vedo che sei qua Nel divertimento Sai cosa faccio? Ti metto le blades No Ma Charlie Ti ho messo Ti ho messo Le blades Mi eravamo amici Una volta Charlie Ti ho messo I tuoi Ti ho messo I tuoi amici Te li ho messi dentro Oh no Molto più contento I miei amici Guarda No sono con loro Fai come ti è buono Raga ma non trovo Le Ender Pearl Ma io non riesco Io non riesco Non capisco come devo fare Ci credi? Non ho niente Ma con quali hack Charlie Io che so Ti devo dire Adesso Ma quali hack Dai Non c'è l'ax qua Davvero Vieni qua Vieni qua Dai Non è vero Non ci sei Cosa no Ci sono Sono qua da te Ma non c'è Come sei da me? Eh Vai Charlie Ti ho detto Non ci sei Ti prego Ti prego Charlie Charlie ma sei nella Guarda la dove è Nella mia isola Facci sognare Charlie Facci sognare Charlie Charlie via Via dalla mia isola Charlie Raga Dai sogna Sono così confusa In questo momento Charlie ma te Sei nella mia isola Si o no? Si Ma è l'oro Ho l'oro Non ne sono gli zombie commessi Però non ti dico dove sono Charlie mi stai facendo impazzire Sto girando tutta l'isola Non capisco più niente Per piacere Charlie Dov'è che sei esattamente? Eh Mi cazzo lo vengo a dire Ma cosa che stai facendo? Ma almeno dammi una lotta Lotta alla pari Cioè scusa No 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 Lotta alla pari Io ti ho concesso Di tenerti quei due blocchi lì Ma che vuol dire? Tu però non l'hai concesso a me Vabbè Ma tirle stai Stai zitto Che veramente Si raga Però qua c'è qualcosa Che non va C'è qualcuno Che complotta contro di me Io non riesco a trovare più Enderpare No Charlie Non puoi fare così però No raga Io non trovo più Non trovo più Enderpare Sono sparite dal mondo Sai che anch'io io trovo Sono sparite dal mondo Ti come hai fatto ad arrivare qua Se non è lì Enderpare Eh avevo l'arco Ma poi No No schifo umana Schifo umana Biscottina Biscottina no Ma che stanno facendo Quei due Stanno giocando lo Skyward No Mangia Mangia No Dai Boom E ripugno No E dai Ma non l'avevo lei Enderpare Ma no No ma non avevo le Enderpare Non vale Non me ne uscivano Non te ne uscivano Non me ne uscita mezza Non me ne davano nemmeno Non me ne avevano Volevi le magiche palle del teletrasporto Cosa Va bene ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Anche se Eren non lo sa Io e Tearless L'abbiamo trollato di cattiveria E lo vedrà dal video Inoltre voglio ringraziare Anche te Per essere stato qui nel video Iscrivetevi ai miei canali Ho capito Non lo so che non hai capito Per forza non hai capito Quindi ragazzi Lasciate un like Nel prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao a tutti